Елла порученица яра Ӏусман билгалваьккхина вара оцу управление федерального казначейства по Чеченской Республике ду яра дӀахӀотто. Ши де хьалха министр куьг таӀна и приказ, и назначение кхунехь схьа а веана. Дала мукъалахь яра Ӏусман ларву аьлла хета вай, кхунна накъосталла дар ду, Дала ша мукъалахь. Айлакхача хьой, мичахьал ши догӀан, вай республика внимание йо. Хьан ца йиш яц дала. Аз оба дойла Хьусайни догӀан. Тешаме волуш, Дала дуьхьал а вахана. Вай кхин некъ бан бац догӀан, адамийн дахар ирсе хила. Если бы вай Ялсук варачи, по России догӀан, в пятёрку догӀан, в тройку ходит, второй догӀан, первый ходит догӀан. ХӀинца догӀан, казначейский боху, хи ма беза республика. ДӀахӀоттийчи, тӀаккха цунах пайда хир бу дац хир. Хьой, догӀан команда хьала хир Ахьмад-Хьаьжин тӀе чекхдевр ду аьлла. Хьан вина ву догӀан, цига вогӀуьйтуш догӀан, кхидӀа догӀан, боху, серьёзный боху болу дела. ГӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь, Дала мукъалахь, и оцу тӀера гал ца довла гӀерташ, схьа а лаьцна, кхидӀа Дала мукъалахь, сайгара цхьа а агӀор, хьо юьхьӀаьржа хӀуттуш, шен республикан гӀоли, цхьаьнниг цхьа агӀор ца еш, чекхвала хьожа.